Helo, Ffraid dwi, a mae Hans di gysylltu'n gofyn i fi sôn am mhrofiad i o symptoma CORONAFEIRWS. Nes i rhyw fath o dderbyn wthnosa nôl an bod fi'n mynd i gael o. O'n i'n mynd mewn ag allan o sbytai yn rheolaidd fel rhan o'n gradd, dod i gysylltu efo lot o bobl, a nes i jyst meddwl, mae'n anochel bod fi'n mynd i gael o. O'n i'n gwybod be oedd y symptoma, o'n i'n gwybod be i ddisgwyl, felly nes i mynd allan a prynu thermometer, a swn i'n argymell i unrhyw un sydd ddim efo thermometer yn tu ar y funud i drio prynu un ar-lein neu be bynnag. Dwi'n meddwl i fi y gwres oedd y peth mwyaf arwydd o cael, a o'n i'n cymryd yn gwres bob dydd jyst i gadw trac yn efo. Ar yr 11 o mis yma nes i ddeffro'n teimlo bach o aches and pains, mild ofnadwy, bron ddim werth i nodi. O'n i'n teimlo well erbyn diwedd y dydd, a bore wedyn o'n i'n teimlo'n hollol iawn. Wedyn erbyn dydd Sadwrn y 14th, dwi'n cofio dechrau teimlo bod fi'n cael rhyw beswch amser cinio. O'n i'n hunan yn ysu anyway, o'n i adra beth bynnag. Dwi'n tua 9:10 o gloch ffyrna, bron bob yr awr wedyn, o'n i'n teimlo'n hyn yn mynd yn fwy a fwy shitty. Dechrau teimlo aches and pains, teimlo'n fatigued. Wedyn nes i ddeffro ar y dydd Sul, a o'n i'n teimlo'n god awful. Dwi'n meddwl fi roed i bod mor sal o hynna. Ac achos bod fi o hyd yn yngwely, o'n i'n disgyn fewn ag allan, drifftio fewn ag allan o gwsg. A bob tro ni'n deffro, o'n i'n berwi. Unwaith nes i ddysgu, y peth gorau i wneud ydi trio rheoli fo gymaint o gallu di. Nes i stripio ffenast yr agor o modulation, o'n i jyst isio tynnu yn ymheredd i lawr, basically. Symptoma sy'n gallu deillio o wres uchel, pethau fatha confusion, drowsiness. Ti'n angen heina ar ben beth gennych chi'n barod, so os wyt ti'n gallu, o'n i'n teimlo gymaint gwell jyst pan oedd hwnna di mynd. Dwi'n meddwl bod lot o'n efo hefyd yn emotionally drained ar y bwynt yna, achos wyt ti'n teimlo'n waith a ti'n fwy sal ar y dechrau, ond ti hefyd ddim yn sylwi bod gennych chi neb o gwmpas chdi, bod chdi'n wedi gweld neb ys dyrnoda. So ni'n licio pwysleisio bo fi'n gweld tebygrwydd rhwng profiad fi a'r bobl ma sydd wedi testio'n positif. Dydy hynna i ddeud ma union hynna ydy'r profiad a posib i rywun fod efo fo a bod nhw just ddim yn sylwi. Fedrwch chi'n bod yn rhy saff, basically. Does o ddim byd yn mynd i ddigwydd os da chi'n bod yn rhy ofalus. Dwi'n gwybod bod o'n anodd, dwi'n gwybod bod o'n cabin fever, ond ar y pwynt yma, mae rhaid i ni just edrych ar ôl yn gilydd, edrych ar ôl yn hunan, a bod yn gall.